بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. ТӀаккха хӀара масжид, вайн тӀехьа дерг Масжидул Къуба ду. Иза مسجد أسس على التقوى олу цунах. АллахӀах кхерар тӀехь доьгӀна хилла долу маьждиг. И маьждиг, цуьнан тарих вай хьахийча, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Маккара хӀижрат дечу хенахь, новкъахь волчу хенахь, хӀокху Мадинатан охӀла, уьш ара а бевлла, хьоьжуш Ӏаш хилла-кх Делан Элча хьакхачаре сатуьйсуш. Уьш шайн чу буьгуш йолу хан, малх хьалабаьллачу хенахь, и малх гуттар а бохбеллачу хенахь бен чу боьдуш ца хилла уьш. ТӀаккха Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьакхаьчча хенахь, иштта хӀокху метте хьакхаьчча, иза хӀара меттиг, Бану Ӏамр ибн Ӏауф олуш, оцеран доьзал хилла болу меттиг ю. Ша хӀокху меттигах цхьаболчара Къарьятул Къуба олуш хилла аьлла хьахдо, Къуба юрт аьлла. Юха кхузахь Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьакхаьчча хенахь, хӀокху меттехь хӀара маьждиг доьхна дуьххьара. ХӀокху меттехь и маьждиг доьхна, и доьхначу хенахь, тӀаккха вай ислам динехь дуьххьара доьгӀна долу маьждиг ду иза. Юха мунафикъ наха хӀун дина? Мунафикъ наха шайна и хьал гинчу хенахь, бусулба нахана юккъахь зе даждархьама, бусулба нахана юккъахь керсталла даждархьама, бохамаш баржабархьама, цара хӀун до? Кхунна юххехь кхин а цхьа маьждиг до, я юха цул тӀаьхьа Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу маьждиге вола олу-кх цара. Оцу маьждиге, шаьш долчу маьждиге чу а волий, ламазана дӀахӀотта олу-кх цара. ТӀаккха иза Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, маьждиге ваха гӀертачу хенахь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла Жабраил малик досто, вахью деш, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Юха и мунафикъ нах буьйцучу хенахь: «والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل». Нахана юкъахь бохамаш бархьама, керсталла даждархьама, ийман диллина болу нах бекъархьама, иштта Делан Элчанца, АллахӀца мостагӀалла лелаш хилла болу нах хьабаре, цаьргара шайна гӀо хиларе сатуьйсуш хилла болу и нах, цара хӀун деш хилла? ЧӀагӀонаш еш хилла-кх цара: «إن أردنا إلا الحسنى», бохуш, тхо диканиг бен дезаш ма дацара бохуш. «والله يشهد إنهم لكاذبون», боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. АллахӀ тешалла деш ма ву, АллахӀ чӀагӀо еш ма ву, баккъала уьш харц луьйш хилар аьлла. Юха цул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла тӀаьхьа долуш долу аятангахь боху вай пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا تقم فيه أبدا». Яъни оцу мунафикъ дина хилла долу маьждиг дарий, оцу чохь хьо цкъа а дӀа ма хӀотталахь, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ХӀунда аьлча иза оцу мунафикъ нахана дезаш дерг хӀун хилла? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шаьш долчу маьждиг чу а веана, тӀаккха шайна авторитет езаш хилла-кх уьш. ХӀунда аьлча шайн керсталла даржадан, нахана юккъахь бохамаш баржабан, бусулба нах бекъархьама, шайн даӀват, шайн къахьега гӀерташ хилла уьш. ТӀаккха царна оьшуш дерг хӀун ду? Шайн маьждиг чу Делан Элча вар, хӀунда аьлча и чу Делан Элча вагӀахь, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀорш-м, хӀорш вон нах балахьара, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху чу вогӀур вацара аьлла. Цундела АллахӀ Ӏазза ва Джалла омра дина Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا تقم فيه أبدا», хьо цкъа а дӀа ма хӀотталахь маьждиг чохь аьлла. Мухле «لمسجد أسس على التقوى», маьждиг, АллахӀах кхерар тӀехь доьгӀна долу маьждиг, иза «أحق أن تقوم فيه», боху, иза тӀех хьакъ ду хьуна, ахь хьо эцу чохь дӀахӀоттарна. Къаьсттина цу чохь, «رجال يحبون أن يتطهروا». Иштта чохь къонахий бу, цӀано езаш, «والله يحب المتطهرين». Баккъал АллахӀа цӀано езаш берш безаш а бу аьлла. Юха цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, омра дина и маьждиг доха а дина, юха цул тӀаьхьа дагийна дӀадаьккхина иза. Тахана бусулба нахана цунах шайн дарс хила еза, бусулба нахана цигахь ойла хӀума ду. Нагахь санна цхьа билгал бевлла, АллахӀ мостагӀий балахь, я АллахӀ дин тӀе харцо кхуллуш нах балахь, оцу нахана юккъе хӀотта мегар дац къаьсттина я Ӏелам стаг, я дешна волу стаг. Къаьсттина хьоьга ладугӀуш болу, хьоьга ладугӀуш нах болуш хьо цхьаъ валахь, хьо царна юккъахь лела мегар дац. Хьо царна юккъахь лелаш хилча нахана хӀун ойла хуьлу? Уьш, масалан, уьш вон нах балахьара, я АллахӀ дин тӀе харцо кхуллуш нах балахьара, амма, хӀокху цунах, хӀара вай бусулба ваша, я хӀара Ӏелам стаг, я хӀара дешна стаг царна юкъа гӀур вацара аьлла, иштта и кхетам хуьлу церан. ТӀаккха иштта, Делан Элчанегара, Ӏалайхиссалату вассалам, деана, хӀинца иштта цу агӀор ду-кх, масалан, Хьарам, Делан Элчан маьждиг. Цигара хӀора субботехь, Делан Элча хӀора субботехь хӀокху маьждиге вогӀу ламаз дора бах цо. ТӀаккха цхьа наггахь гӀаш вогӀура иза, цхьа наггахь шайн тӀе хууш волу хӀуманна тӀе хууш вогӀура иза. Говран я эмкалан тӀе хууш. ТӀаккха иштта хӀокхунна дозалла дуьйцучу хенахь, хӀокху маьждиге дозалла дуьйцучу хенахь, иза хӀокху маьждиг чохь суннат ламаз дар, пайхамара аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн цӀахь цӀано йина, хӀокху маьждиге а веана, ши ракаӀат суннат ламаз дина хилла волу стага цунна Ӏумрат дина санна ял хир ю аьлла. Цундела иза суннат ду бусулба нахана. ТӀаккха кхин хаа дезаш дерг хӀун ду, масала, Ӏумрате вогӀуш волу стагана, цунна цо зерат дан, зерате ваха суннат долуш кхо меттиг ю аьлла Ӏеламнаха. Иза Бакъиъ кешнаш ду, Масджидул Къуба ду, хӀара вайн тӀехьа долу. Иштта Ухьуд лам бу. Оцу кхаа метте вахар суннат ду. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.